muy, muy alto. Las primeras que, bueno, son de miles de miles años antes de Jesucristo. Son cuerdas, bueno, son arpes con solamente seis, cinco, seis, siete cuerdas. Pues desde los siglos medievales, las arpes tienen más de 20 cuerdas. Y hay cuerdas metálicas que usan mucho la gente del medieval y del norte, del Irlanda, y de cuerdas nylon o gut, boyau, boyau, la tripa. ¿Ah? No toco la tripa. No. No toco la tripa. Bueno, solamente este dos. Vamos a escuchar los dos sonidos que son muy, muy distintos. Y bueno, como el arpa es un instrumento muy alto, empiezo con una pieza muy alta del siglo antes de hoy. Vamos en América. Gracias. Y ahora una pieza con las cuerdas metálicas, una pieza de un chico de Bretonia. Vamos en Bretonia, Bretonia, ¿no? Bretagne. Bretagne. Un chico qui s'appelle Mirzin. La pieza se llama Améthyste. Gracias.